Үтүө күнүнен күндө аагачыларбыт самаан сайын келбитинен өрүң тунак ыһыагынан эҕэрдэлиибит. Биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит лэппиэскини сирэй оһокко саха ууһа оҥорбут анал тимиригэр сырайан буһараллара. Билигин лэппиэскини содургутук электрический эбетер газовый духовкага буһарыллар. Лэппиэскини астааһын үгүс омуктарга тустуһунан. Саха лэппиэскэтэ эмиэ онтон уратылаах. Эһиэхэ анаан үөрэ оттоох саха лэппиэскэтин оҥорон көрдөрүөм. Составыгар киирэр биир стакан сибиэһэй суорат эбетер аһайбыт үүт. Стакан аҥара буспут уу, 10 грамм сода, 10 грамм туз, 3 стакан бурдук, 5 грамм улларыллыбыт ынак арыыта эбетер сүүгэй кутуукка сөп. Соораты ууну, арыыны, тууху, уонна соданы холбуу булкуйуллар. Бурдукпутун кутуохпут инньине үөрэ оту таммалатабыт. Ол кэннэ бурдук кутан тестебитин мэһиэбит. Мэһиллибит тестени хаппахтаах иһикке эбетер сотторунан сабан 15-20 минута туруорабыт. Ити кэнниттэн ытыс тиҥилэҕинэн баттыылаан малтыра сантиметр халыҥнаах лэппиэскэ оҥоһуллар. Сирэй өттүн сүүгэйинэн эбетер үүтүнэн сотуллар. Ол кэнниттэн биилкэннэн дьөлүтэ анньан ойууланар. Духовканы орто температуратыгар туруоруллар, буһары уһуна сүүрбэ 5 минута. Буспут лэппиэскини духовкаттан таһааран ойоҕоһунан соютуллар.